Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Сӕ курдиӕттимӕ регионы разамонӕгмӕ ӕрбацыд 15 адӕймаджы. Фарстатӕ уыдысты алыхуызон ахуырадон уагдӕтты бындурон цалцӕгӕй райдай ӕмӕ хи хъуыддӕгтӕй фӕу. Зӕгъӕм, 13-аздзыд Таучелаты Арсен сабийӕ фӕстӕмӕ йӕ фӕндыд гитарӕйыл сахуыр кӕнын. Ныр бирӕ цы инструментмӕ бӕллыд, уый йын балӕвар кодтой. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Бехъаны рагӕй нӕй фелсырон-акушерон пункт. Поселочы цӕры 600 адӕймаджы. Сӕ фылдӕр сты ацӕргӕ. Арӕхдӕр ӕххуыс уыдоны бахъӕуы. Хъӕуы амбулатори заууат уавӕры ис. Стационары арӕзтадӕн рахай кодтой 8 милуан ӕмӕ 500 000 сомы. Уыимӕ ма зӕххы хай дӕр. Сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ модулон фелсырон-акушерон пункт саразын пайдадӕр уыдзӕн. Проектон хыгъдон гӕххӕттыты райрӕзтыл архайын нӕ хъӕуы, сӕвӕрӕн ӕй ис ӕртӕ мӕймӕ. Ӕрмӕст ын хъӕуы бындур ӕмӕ фӕз. Его как конструктор собрать и все. Подготовить площадку, привязать и собрать, и подвести сеть. И его гарантия этого модульного ФАПа 50 лет. Модулон фелсырон-акушерон пункт Бехъаны фӕзындзӕн фидӕн аз. Куыстытӕ райдайдзысты ног азы бӕрӕгбӕтты фӕстӕ. Цӕрджыты фарстатӕ ма баст уыдысты ахуырадон уагдӕтты арӕзтадимӕ. Камбилеевскӕйы фыццӕгӕм скъола хъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Бынат дзы ис 1000 скъоладзауӕн. Бӕстыхай сарӕзтой 1949 азы. Уӕдӕй абонмӕ цалцӕггонд никуы уыд. Скъола бахастой «Развитие образования», зӕгъгӕ, национ проектмӕ. Сергей Меняйло горӕтгӕрон районы сӕргълӕууӕгӕй ӕрдомдта, фарста аиуварс кӕнынӕн цас рӕстӕг бахъӕудзӕн, уый зӕгъын. Так какое решение принято руководством района по капитальному ремонту этой школы? Сергей Иванович, руководством района принято решение участвовать вот в той федеральной программе, которую я озвучил. Программӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ ахуырадон уагдон сцӕттӕ уыдзӕн 2031 азмӕ. Нацпроекты фӕлгӕты ма бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты Дигорайы фыццӕгӕм скъола. Заманхъулы Ленины номыл уынджы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, уынгты рухс ӕмӕ тротуартӕ кӕй нӕй, уымӕй. Банывыл кӕнын ма хъӕуы Алагиры Къостайы уынг. Республикӕйы сӕргълӕууӕг курдиӕттӕй уӕлдай сӕххӕст кодта бӕллицтӕ. Сӕххӕст ис Таучелаты Арсены бӕллиц дӕр. Лӕппу цӕры Уӕллаг Фиагдоны, фӕнды йӕ гитарӕйыл сахуыр кӕнын, фӕлӕ йӕ самал кӕнын бинонты къух нӕ амыдта. Хорошо. Спасибо. Самоучитель тебе передадут. Арсены гитарӕйыл цӕгъдын сахуыр кӕндзӕн йӕ хистӕр хо. Уый йӕ сразӕнгард кодта музыкӕмӕ дӕр. Арсен куыд зӕгъы, афтӕмӕй нырма архайы ахуыр кӕныныл. Ну, моя старшая сестра, когда начала ходить на кружок гитары, то я вот подумал про себя: М-м, интересно. Ну и вот сам захотел себе гитару. Республикӕйы сӕргълӕууӕг байхъуыста 15 адӕймагмӕ, курдиӕттӕ баст уыдысты куыд материалон ӕххуыс, афтӕ царды зын уавӕрты чи бахауд, уыдонимӕ дӕр. Ӕппӕт фарстатӕм дӕр уыдзӕн ӕргом здӕхт. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.